Lesotho le Basotho pele. Kajeno le hakwe la ditaba le hlophile hore re ke re kgokgohanya puo le titjhere. Mona he Mosotho motle re tlilo tota. Taba e kgolo ke hore Sesotho sa rona boleng ba rona re bo utlwisise bo thophothele ho rona mona bo setjhaba re bo utlwisise re ntse re le tabeng ena ya letsholo momamedi la hlalosa ka botebo phapano dipakeng tsa selemo sa Basotho ngwaha ya Basotho batla re tlo utlwisisa le selemo sena sa almanaka ya ditjhaba tse ding re bua tjena he Mosotho motle Pudungwana ke kgwedi yane ya bone ngwaheng wa Basotho ke kgwedi ya pele ya dikgwedi tse tharo tsa lehlabula o tla bona naha e qalella hore e belete ka yona kgwedi ena Pudungwana re tlo tota mona Mosotho motle le ntate Mookamedi Mkhumbi re sa phomoditse ba le bao o ba tsebang jwale re hlahisa e mong bontate Maloka Phamotse o ba utlwile ditabeng tseno Mosotho motle ha ba teba ka selemo sa Gregory Mafura jwale re tla ngwaheng ya Basotho bontate Mathethe ba Lapitso ba ile ba hlalosa tabeng ha re ke re utlwe titjhere e nngwe ya dithuto tsa nalane ke ntate Mookamedi Mkhumbi hore na ena o di hlalosa jwang ditaba tsena ntate Mkhumbi re a o amohela phutsanatsong ya mo Afrika ya lewa ntate Sakane ka o tshwarwa le di mahlahlo ba diyo ha bo mo Afrika FM na ke a o tseba ntate wa kena ka puo e monate Basotho ba re wa iqapela ha o ntse o bua dintho tsa mofuta ona hela ntate o titjhere ya nalane na o ruta nalane fela o ruta sekolong se feng ntate ntsana ke Mkhumbi Mookamedi titjhere ya Sesotho ena le dilemo tse 15 ke ruta Sesotho titjhere ya history ya bonalane eya ntate ena le dilemo tse 15 ke ruta nalane ntate eno ba a hona masake tla ikatela Sesotho o sebetsa sekolong se feng ntate empa ke bua Sesotho seo batho mohlomong ba sa se tsebeng fela e le Sesotho se teng ke sebetsa sekolong se phahameng sa Mapetla High School ha dia mo ka mona ka Mapetla hantle Sesotho seno ntate re se kgwele thane e ba ke puo e kgwele thaneng ha e le jwalo hela ntate ha re ke re qoqe ka taba ena o ile wa ke a tseba Basotho ke a kgola ba ile ba bona ha o ntse o ngola mane nenneng o ngola mane ho on point ke mo ngolang haholo mono o kenelle mono Basotho ba kene le bona ha re ke re qale mona ntate phapano ke batla ho utlwa mono phapano ebile pele ho mono mo Afrika mona ntate ho dumellana hore dikgwedi tsena tsa Sesotho hore tsena tsa ngwaha ya Basotho di bitswe di ya kwana haeba ke Phato ke Phato e ke aba Augusete e le kgwedi ya almanaka ya Gregory le Mafura jwale phutsalatso ntate ile a ikeletsa hore empe e sothofatse dikgwedi tseno tsa almanaka ene ya Gregory haeba ke August re mpe re re Augusete re a tseba bonkgono le bontate moholo ba ne ba di bitsa jwalo ke Augusete ba bang ke November ba bang ke November ke batla re qala mono ke kutlwe tsho ya hao
wena o ka reng he ka dikgwedi tseo tsa ngwaga ya Basotho jwale di dikgwedi tsa almanaka ya Gregory? ke a gola ke ntse ke tsala ka go nda dirisa kana Sesotho se re ba ka ba babedi ba ka ba ga go bana ba monna mong a bolaya mong a tshwaela mong a oga mollo ka sekgogo ke le gore ntate Maloka Phamotse le ntate Mathethe ba Lapitso nna ke ba bitsa re ntse re le bana ba monna ba bolaileng jwale nna le ba bang re hlaha re le ba tshwaelang e le gore gona re ba tshwaedi jwale go tla hlaha bana ba bogago e leng maena ba gone ba tlotla ba etsang jwang bona ba oga mollo ba tlotla ba oga mollo ka sekgogo ntate e le gore he nna ke jwalo ka ditho ke mohlomong ke le ke go tlhalosalosa fela go re na le dinako tsa ngwaga re na le dikgwedi tsa selemo re na le dikgwedi tsa ngwaga batla mosotho a itsisitse moo go na le dinako tsa ngwaga go na le dikgwedi tsa selemo go na le dikgwedi tsa ngwaga e leng tsa go bua ka Sesotho moo jwale dinako tsa ngwaga ke mariha di nne tsona ke mariha ke hwetla ke hlabula ke selemo jwale dikgwedi tsa selemo tsona ga bua selemo e hlata sa dinako tsela tsa ngwaga se selemo e na le dikgwedi tse tharo selemo se na le dikgwedi tse tharo e leng Phato Lwetse Mphalane jwale re ntlo ya dikgweding tsa ngwaga dikgwedi tsa ngwaga ke Phato ke Lwetse ke Mphalane ke Pudungwana ke Tshitwe ke Pherekgong ke Hlakola ke Hlakubele ke Mmesa ke Motsheanong ke Phupjane ke Phupu mona re bua ka dikgwedi tsa ngwaga e phete taba ena dikgwedi tsa ngwaga di 14 ya pele ke Phato mo re ke a e utlwa re tla go tsane tse tharo gape ke gore mane mo ile wa qala teng Basotho ba e utlwe hantle gona moo dikgwedi a selemo kgwedi ya pele ke Phato kgwedi ya bobedi ke Lwetse kgwedi ya boraro ke Mphalane e le go kgwedi tseo tsa selemo seo ke nakong yane eo Basotho he ba lokisang megoma ba lemang ba kenyang dinala boutile jwale ba lemang ke nako yane e reng ke ya temo dikgwedi tseno ke tsa temo ga di le jwang ke selemo ke selemo ke dikgwedi tsa selemo ha re fetela o tse ding he ke tsane tse 12 e leng Phato Lwetse Mphalane ke tsa ngwaga tse e utlwahetse ke a bone Tshitwe ke ya bohlano Pherekgong ya botshelela Hlakola ke ya bosupa Hlakubele ke ya borobedi ya borobong ke Mmesa ya leshome ke Motsheanong ya leshome le metso mong ke Phupjane ebe ya ho qetela ya leshome le metso mmedi ke Phupu di utlwahetse dikgwedi tsena tsa ngwaga a ko o di bapise kapa o di arole le dikgwedi tsa almanaka ya Gregory jwale ditaba tseno jwalo ka ke di hlalositse jwalo ntse ke a tseba Basotho ba bangata ba ha utlwisise hantle taba jwale ke ne ke re ke hlalosetse tseno tsa Sesotho ke di hlalose di le jwalo le gona di tsamaya jwang jwale re ntlo ya ho tsena tsa sekgowa he nna ke di bitsa tsa sekgowa e leng tsona tsena bo January o tsa sekgowa hle ke ya tsa sekgowa he ntate tsa sekgowa ke January February March April May June July August September October November
December o di bitsa jwalo dikgwedi tseno ke tsa sekgowa a go di bitsa ka Sesotho ke mane mo ke teng taba e kgolo e re yang go yona ke eno ya gore jwale mo Afrika yo go batho ba bangata ba ntse ba re mo Afrika e tsenya dikgwedi tsena Basotho ba ne ba na le pele ke di bitsa gore ke re he mo ke qala ka go mo Afrika ba re dikgwedi tsena ka taba ha nna le dikgwedi tsena go fela se tseta mo di ha dina mantswe kapa mabitso a Sesotho ya ntate ke ka ho mo Afrika e reng rona ba mo Afrika ke ha di sothofatso bane ha dina mabitso ao e leng a Sesotho wena ke mane mo go qalang bele ba ba nna dikhogonyana ba re jwale mo Afrika se re August e se re November e se re eng empa ke re mo Afrika e se supile tsela ka gore rona ka taba go dipeditseng se le ba mo Afrika ka baka la go dipeditseng ha dina mabitso a tsona a Sesotho re a di sothofatsa jwale nna le batshwaedi ba bang re na le mabitso ao ke reng nka lakatsa gore le ona re ka a qoqa e le mabitso a tlhalosang tsona dikgwedi tseno tsa sekgowa e le gore ya pele re nka ya mo Afrika ka go sothofatsa ile nna le batshwaedi ba bang re ka re dikgwedi tseno tse jwalo di be le mabitso a mabedi e be mabitso a sothofaditseng le mabitso e re reng ke ana a Sesotho mohlomong batho ba bang ba tse gore a ke dire ba re jwale mo Afrika yona e re bo ka setse re bo eng ha e bo se jwalo re nke a ne re le batshwaedi re ka fana ka ona jwale ke qale mane mo le ke hlalosa gore ke batla ho utlwisisa ntate ke batla ho utlwa gang ha iyo mona mo phutsalatso e supileng tsela hobane taba e kgolo kore dikgwedi tsena ntate di keke tsa tla tsa kopangwa kore o keke wa tla re dikgwedi tsena bo January bo February o keke wa tla re ke bo Pherekgong bo Hlakubele di fapane hole o ile e mong wa ba rutang nalane Lesotho mona mo Afrika e tlile ka boinahano bo botle ha o bothuli boinahano bo ha o bothudi empa ke utlwa o bua ka mabitso a mabedi a ko o tlolle taba ya hao ke ha re bua ka Phato re qala ka Phato kgwedi ya Phato mo sa re sebile kgwedi nyane ya ha e le Phato e tshwasitse ka la supa kgwedi ya July e le ya Phato e Phato kore Phato e le kgwedi ya pele ya Basotho ile ya thwasa ka ra kgwedi ya July e leng July ena ya Magregori ya ba e thwasa ka ra kgwedi ya ya July ntate ya pele ya ba e tlo fela ka la 4 kgwedi ya August e le go wa ile ntse le Phato e la ba fihla ya ba ya re ka la 1 kgwedi ya August la ja kena dinya ke wa ha magoa ona a qala kgwedi ya August ka di-1 ha ba qala kgwedi ya August ka di-1 ona jwale ne se re phetela Phato ya ntate e le gore taba ya ka ke ena he jwale ya ba ha lwetse yona e tla e thwasa ka di-5 tsa August ka di-5 tsa August Mphalane ya fihla ya thwasa ka di-5 tsa September Pudungwana ya fihla ya thwasa ka di-3 tsa October jwale re tsamaya na tshiti na yona na e tla thwasa ka dikaya e le gore taba e ke reng e ke batla go netefatsana le bamamedi ba utlwisise ge re mabitso ane bo Phato Pherekgong Hlakubele ke mabitso a teng a Sesotho e le go bona a re ka iketsetsa calendar ya rona ga e qala mohlomongwe ga e qala ka di-7 tsa July e le go di-7 tsa July tse e le go tlhaletse ke Phato e le go kgwedi eno e tla be e le Phato e le tlhatlhamang e ba lwetse e ba Mphalane jwalo e le gore ga re lahle gore dikgwedi tsena
di na le mabitso a Sesotho empa fa di sa tsamaye mmogo dikgwedi tse ke ka hora ke keng gage ka di 1 tsa August ke gage ke kgwedi eno ka ofela go ka di 1 wa ke le ka di-1 tsa August re tlo re ke phapho ke ra tswa ntate ke a utlwa hore o bua ka alemanaka ya rona go na le motho mona ntate ke lentse ke sheba ke le ka go phetla ke shebe goba tabena phutsalatso gale e bua ka yona ntate la eba o tla mamela mananeo a rona gale fila ka ra bua le motho ya bitswang Shagane mona ya neng a re ke entse alemanaka ya dikgwedi tsa ngwaga kore ke entse teng wa tseba ena ba fitla phutsalatso mona ntate ke re ka re ke a e sheba ha ke e fumane re santse re na le motho ya jwalo ya entse ntho ke hopola le masole a bile a letsetsa phutsalatso mona a batla yona alemanaka eno jwale e le hore tabena ya hore alemanaka ha iyo e teng hona le Mosotho ya seng a ntse a tswela pele go etsa e se le hore fela motho eno a ka thusa a matlafatswa go utlwa hore na o reng wa tseba banna empa fela taba tsa ka internet wa tseba alemanaka eo ke na le yona gobane mekgatlo ena ya mokgatlo ona wa lekgotla la Sesotho pele le motho e mongwe wa setho sa rona sa mokgatlo ono wa lekgotla la Sesotho e le lekgotla le laolang puo ena ntate ke ntate Shagane ha eba ke hopola ya ka ne wa tseba ke na le yona empa fela e le gole ke sa go handa ke sa fopola na ke beile go kae ke na le yona taba e le jwalo alemanaka eo e le hore sentse re na le yona ntate alemanaka ya dikgwedi tsa ngwaga e sentse le ntho e teng gobane o na ba bua ntate a re ke ile kae batho ba naga ba e utlwe ge bua le ena le pholeng mona ntate ena motho ya jalo tšhetso la pele ntate jale re tle re tle go hlalosa le pudungwana gobane jale re sentse re gaola ka gara pudungwana nna le batshwaedi ge sa qhelele taba tsa ntate Shagane ka thoko he dirane ke lakatsa go ka ne ke fitise mabitso a ne ke re na dikgwedi la sekgowa ka nnete ge di fe mabitso a kore o tshwanela o hlake ntate o tapa mabitso o tapa mabitso kapa o etsa moafrika ha ya tapa ere ntwena re a e sothofatsa this is a book ke buka ntwena this is a book ke buka this is a pen ke pene moafrika e tjho jwalo wena o reng o le motshwaedi wa tapa nna ke re ke a kapa ya ntate wa tswana ke batla ke ha ke go ke a kapa bana ba boraro e leng bana ba monna e leng ba ena ba go bana ba ikitseng bona ba tlo o gamollo ka segono jwale ba tsebe gore ba se monyetla go le bona ba hlae gobane go le moa go tla ha tsekiso go tla go bolo mafoga ke mametse dadi jalo ka letsaneo le tshwanwa ya o jalo dadi e le go dumella le bana ba ke re ke ba ena ba gore ba tlo o gamollo ka segono jwale le bona ba hlaitse gona le ge bontate maloka phamotse bona itse ba bolaile gona ka tshwae go na le ba tlo o gamollo ka segono ke mametse dadi a ke tsela go ndumella nna ke pele o hlahisa ntate boinahano bono ba gago wa bona ha re tla tabeng tsena tsa bo boqapi ntate ha ke ntse ke le bo sekolong kwana jwale ha re ne re rutwa ntho e mono e bitswang functional Sesotho jwale re tla tabeng ya boqapi ba mantswe jwale re hlaha mono re hlaha gore boqapi bo etswa jwang bo tla etswa jwang na motho a ka tla ka lentswe ho etswe jwang ho thewe lekgotla le tla sebetsana le boqapi ba mantswe ya matjha ditaba tseno kaofela empa e re ke nke papatso mona ntate ha ke gutla papatso re ke re utlwe hore na wena o reng mamedi re ntse re buisana le ntate Mkhombe ke mookamedi ke titjhere ya Sesotho ya nako e telele le titjhere ya history hopola ne re tlotla ka lentswe history maoba mona ndade ha re ke re tla boinahanong bane ba hao he ke ne ke re ha ke mohlomong ke a boinahanong bo ke
Sesotho puo ya Sesotho ka taba go Sesotho ke puo ya fetofetoga ga o le fetoga le dinako e le gore re le Basotho nka lakatsa gore mo re atlehang go hlaga ka mantswe a matjha gagolo le ka ntse re ba le dintho tse ntšha tse ntse di fitlha mo re atlehang go hlaga ka mantswe a matjha re tlhae ka ona empa mo re thatafallwang re sothofatseng gore puo e seke ya ema nqaleng puo a se e ema nqaleng ke a utlwa ntate tabeng ena gore puo e a fetoga ha o ntse go ba le boqapi ba dintho tse ntšha no ja ntho tsena di sa qaptšwe ke gona ntate jwale o ne o re boqapi bo tle bo etsagale ka sebopeo se feng o ba temong o ka re tjena e mong a re tjena e tle e sebetse jwang tabe ya boqapi ntate taba eno nna ke lakatsa gore re na le lekgotla le ka ke tlhokereng re na le lekgotla la Sesotho le ena le ke reng ke bile ka go ya lona empa fela he ya le nna ke ka mo tlo go ya ba se ke dula ke wa te ba lo fela ke ntse ke le ka go ya lekgotla la Sesotho le ke re he e le gore he ke mo mo ke reng mo na botapi mo na nna nka lakatsa gore ka nnete re hlaheng ka mantswe a Sesotho a bolelang dintho tsena tse re buang ka tsona go lo tsena tse ntseng di hlaha tsena mo re atlehang teng ka nnete re mbe re itseng empa mo re hlolehang ka nnete re sothofatseng ke fela e yona ntwana ke tshongele nna e tla mo Afrika e sothofatsa ga ke na bothata le yona ha re re ke go tlwe na wena o ka reng gona re le phusalatso re se re tswile tjago ya mabonwa le ke dinyalasi tse mona tsa makeseng ntate wena o reng jwale jwale ke bua ka dikgwedi tsena ke ntate a re ke re tle re utlwe nna ke qala ka kgwedi ena ke shaba kgwedi ena ya Sekgowa fela ke ntate ke shaba kgwedi ya January ke nako eo batho ba gala mogalo gore mafelong a selemo ke batla ke fitlhetse mpina dina le kgwedi eno ya January nna ke itsa mogalo he bana ya February ke moralo ntate tswela pele February ka taba go ke bone e batla e ka re ha ya fela hantle e fela ka matsatsi a 20 a metsweng e go bedi February ya bona nna ke ditsa sekopana ntate March ka ba go March ke tsa leo ke tsekang letsatsi la mo yana moshweshwe kgwedi eno ke ditsa moshweshwe April o ska tata haholo tate ke nne ke ngola taba ena ya hao bona okay sekoto moshweshwe ha re he April e kgwedi yane o e na le letsatsi mo no go mana ba re tsheta mo fina o tsheta e bile na le letsatsi la ebile gona mo Afrika mona ntate hao tsatsi leno re le tshebela matšweng kwana re sebetsa se modimo fela le Bosotho kgwedi eno ke ditsa tshetse he wena o tla re ke thetso ntate May ke nako eo go serame se qalang go qaleyang go bata jwale ka nnete eno ke ditsa pato ena e tswa go bata qalo e bolela go qala go simolla ntate June jwale o so bata jwale kgwedi ena le ditso wa ditsa pato golo ntate July ka taba go le special se gore gato ela ya gona e la phasa ka di 7 tsa July le ke nako yo selemo sa se se kalang July eo nna ke ditsa selemo qalo le lo go ba Sotho wa ditsa ba Sotho ke nako yo kgwedi yane e ba Sotho le mankayo e leng ena ya tiro e leng ya selemo e leng selemo qalo ntate ke July ntate Well, August ke na go lo lo so batla taba tsela tsa se di lwetse jwale taba tsa ntsanye tsa selemo o so lengwa ba le ke na go so tsimo jwale ga ne e hliwa le e hliye e lwetse e lo re taba selemo lwela selemo lwela ntate
September ka taba go re e etella go yane yo ka la nne re ne re ke ka mpiso ka yona e ditsa ketella puso ka ke e seng ketella puso ketella boipuso ketella boipuso e re ke kgwedi e etellang ya boipuso o ntate October e re ngala nne October e sa dilo re ke ka mpiso go yeno ke ditsa boipuso November ke kgwedi eo e etellang yane eo go ka bo go keteko gagolo e ba sa tša menyaka e re go ke ketella monyaka e leng kgwedi e etellang ya menake pedi December ga ke nako go nyanya kwa jwale e le menyaka ka gohle go December ola ka la December fela go tswa ka la nngwe December fela wa fitlha ka ka la lesome le metso ka masome a mabedi ka la masome a mararo a motho o mongwe gore o tloa ka la pele ntate la pele o isa la mashome a mararo a motho o mongwe o wa fitlha moo a ke kgwedi ya menyaka fela kgwedi eno ke bitsa monyaka jwale ke ka moo ke kgwatitseng ka teng fela ga kere se se nang tatso ke dikgwatse ka monwana e ka fela gagolo jwang ke pheya ke sa le tadima mafung e le gore jwale rona re bana ba tshwailege qetelela ka gore ga e le mona re hlaile ka mantswe ana a rona reng ke a rona dikgweding tsena tsa senyesemane jwale ka nqenana moaforika le yona e hlaile ka ana a sothofatsang ka nnete nna nka lakatsa gore dikgwedi tseno di be le mabitso a mabedi gobane ena ya moaforika ke bone batho ba bangata ba ntse ba lla ba ntse ba re moaforika etsa bonnete ba tabana tse hlakane dikgwedi tsena ga di na mabitso ao e leng a tsona dikgwedi tse tse buang ka tsona e le go moaforika e ya nepo go sothofatsa le gona ka ntsena re ga ba go jwalo ga di tsamaedile pedi mabitso ana a tsamaya le mabitso e be a sothofaditseng e be le a sa sothofatswang ke taba tsa gone atjhe ntate Basotho ba utlwile mantswe ana a moa gotla fela ho moro gotla ha o kole mafura taba e kgolo ke hore ha ona kganyihle o tshetsa phutsalatso mono mo e sothofaditseng ka lehlakore le leng bale le qapile mantswe mabitso a dikgwedi tsena e utlwahetse ntate re lebile haholo ka nako ya hao le ka moso ka nete ke lebile haholo ka nete letsatsi le mona ntate hlakane re a leboha dumedisa baithuti na ba se ba butsi ba butsi bile ba ngola ba ketellang ba ngola o ntate wona o pasisa Sesotho tje ntate moka ya ntate o ntate ya utlwa ditšhaka di a qapa ka bona tate re lebile haholo ka nako ya hao Sotho mohle ke titjhere ya Sesotho le dithuto tsa nalane Lesotho mona ke ntate mo kamedi Khumbi o di beha jalo ditaba tsena mo mamedi